Adishatz, Cathy, Mario. Adiu. Donc, avètz son aquí per tant de parlar dau projècte musicau, donc, dau grop qu'avètz, Lo Lop e la Lèbre, donc, un grop a Bordèu, e dau darrèr CD que venètz de sortir. Donc, es que nos pòdes presentar Lo Lop e la Lèbre per tant de començar un chic? Ò, dab plaser. Alors, Lo Lop e la Lèbre es un duo format per jo e Cathy. Jo jògui principalament dau violon e canti. E Cathy es multi-instrumentista. Jòga hòrt d'instruments, violon, mandolina, banjo cinc còrdas, boha, la cornamusa de Lanas de Gasconha, e guitarra. E canta. E canta. E canta. Canta tanben. E donc, e donc, ben, nòstre repertòri es sustot de la musica tradicionala. Musica a dançar, mès i a tròç tradicionaus e i a composicions tanben. E quauques tròç italians tanben, per la dança, amb dus polcas italianas, e aquò. Entendut. Tot aquò, eh. E donc, venètz de sortir un album Ò. que s'apèra Lo Bòsc Encantat. Lo pòden veire? Ò, dab plaser. E dab jo. Ò, es aqueth. Donc, Lo Bòsc Encantat, donc. Lo Bòsc Encantat. Donc, i a lo lop e la lèbre. La lèbre, avèm coneishut. Te vai fòrt bien, lo violet. Ò, ben, merci, merci. Es presque lo mème. Quasi, quasi. E donc, coma didèm, sus aqueste disc, donc, i a musica de bal, de dançar, essencialament, d'aquí a mei d'Itàlia, tanben. Ò, i a dues polcas italianas. D'acòrd. E après, i a dues composicions, un escotish e una mazurca, Lo Bon Chabròt. Lo Bon Chabròt. E Tèrra Roja. E après, i a, ben, los auts son tradicionaus. De Gasconha, i a rondèus, de Naut Agenés, tanben i a un branle de Naut Agenés. E ben, mei qu'aquò, i a la bomba. I a la bomba de Sent Vincenç, la cançon de Bordèu, la cançon de hèsta de Bordèu, lo prumèr còp qu'es enregistrada. Ah ben, m'as dit aquò, sabiái pas, e soi content de l'aver enregistrat en prumèr. Es completament istoric. Que l'am enregistrat en prumèr. E donc, vedem, i a fòrt d'instruments, e donc, Cathy, tòcas tu la boha de Gasconha sus aqueste disc, e donc as entre las mans precisament una boha de las Lanas de Gasconha. Es que nos en pòdes dire un mot? C'est une cornemuse, vraiment la cornemuse du coin, qui est particulière parce qu'on a ici le tuyau mélodique et le bourdon est dans la même pièce de bois. C'est vraiment spécial, et tout à l'heure vous entendrez un peu le son, voilà, très particulier et très beau qu'elle a, enfin, que je trouve qu'elle a. Entendut. Donc, sètz basat donc a Bordèu, a la Bastida, aquò's aquò? Exactament. E donc, e tu, Mario, donc, sus, per tocar fòrt de musica occitana, e tanben bordelesa, donc, occitana de Bordèu, sus origina, donc, de Colleferro, pròche Roma. E vedes ponts culturaus entre l'espaci occitan e l'espaci italian d'origina, qu'es ton origina? Ben, solide. Enqüèra mei lingüisticament dab lo dialècte de ma grand-mair qu'èra de Senigallia, deu costat de l'Adriatic, es lo mei au sud deus dialèctes gallo-italics. Donc, i a hòrt punts en comun. Una causa que m'a hèit arríser dens lo temps es que lo mot fresquin es lo mème a Senigallia e a Bordèu. I a de mèste verdier, i a... Solide, segur, dens lo dialòg. E donc, i a hòrt causas atau, e tanben, ben, l'esprit de mèste verdier, per exemple, i a lo mème esprit que pòt i aver dens los films o dens los pièces de teatre son marcats a Roma. L'esprit de lo vielh film Campo de' Fiori. Me n'ai sovent parlat, l'esprit deus Capucins, l'esprit Mangane, en quauque sòrta. Oh, ben, aqueth esprit, ben, deu sud, e lo retròbas, ah, bon. E donc parlem de ton, sus vengut perfectament gascon, sus dau país, sus de l'endreit. E donc, as activitats, avètz tots los dus activitats d'ensenhament de la musica tradicionala, de la dança tradicionala tanben, donc coma aquò se passa? Alors, moi, je donne des cours dans des écoles de musique qui sont pas traditionnelles, des écoles municipales, associatives, et les gens qui savent pas, en fait, qu'il y a une musique traditionnelle ici, souvent, ils le découvrent par moi, à travers des airs de violon, des danses. J'ai aussi fait danser les parents des élèves. Voilà, j'essaie de faire connaître à des gens qui sont d'ici et qui pourtant ne connaissent pas qu'ils ont une musique traditionnelle. Segur. E tu tanben practicas aquò, ensenhas? Bon, ben, soi pròf de violon a Lengon. Hèi pas pausa e mei au nòrd a Cotras. A Cotras, d'acòrd. E trabalham amassa tanben dab Pascal Lefebvre dans l'associacion API, qu'es una associacion de promocion de la cultura, de la musica e de la dança tradicionala, qu'es basada a Senon, pas lunh. E avètz practicament activitats de vòste bòrd, tanben cadun de son bòrd. Tu, per exemple, as d'autes grops que... Ò, ah ben, am autes grops amassa. Jògam musica irlandesa escocesa, en duo, en trio dab Martin Nish, un musician escocés, e tanben es un vrai landés, eh. Ò, es vengut. Un escocés landés, ò. E tanben èi montat un duo de musica de monde, musica de monde dab un guitarrista, Loïc Le Guillanton, que damòra a Sent de Cubzac. D'acòrd. Quau es ta vision en particular per vosauts dus, mès la transmission de la lenga, de l'avenir de l'occitan en generau e aquí a Bordèu en particular? Que'n penses? Ah, pensi que i a trabalh, i a trabalh a har, mès es mausit de tuar una lenga. Es mausit. Donc, pòt tornar possar coma una planta, coma los figuèrs de Bordèu. Possa entre les pèiras. Sòrten deus bastiments, deus ostaus de Bordèu, sòrten los figuèrs. La lenga pòt estar atau, es pas mòrta. Non, jo pensi coma tu. Mercés. Mercés a tu. Belèu vam ausir quauque bocin de musica? Ò, ah ben, non? Vam jogar una Borrèia planièra, Passant sus la planqueta, e la version collectada per Pèire Boissière. Adara vam jogar una suita de dus rondèus compausat per Joseph Roméo, qu'èra un violonaire de, ah, que joguèt dans la Gasconha agenesa, dens les annadas 20 e 30.